Hi everyone, good morning. Kardom kadokave aphanta. Puthot neli nanglitum aphan vlog nangvanpi thulo, labangso vlog nanglitum neli channel along kecheng pen kedo nanglang dun an pen te la neli are dingpin non vlog kori re hedi. Amatsi pini abang nanglitum aphan asap save tame isi vlog nangpaklangpi si neli mathalo. Non neli dak vlog nangpaklangpo, kecheng pen labangso video nanglitum lang dun iknoi. An pen te korte ingjir atum dan sitame la neli video neli channel along nanglang atum an sitame hedi. La nanglitum la ke subscribe ji aphan nangteng ne pin mang subscribe dun iktha. Neli channel nanglitum nang support dun ik vek tha. Si neli neng chitro nang support dun iktha dei nanglitum. Nanglang dun nanglitum aphan neli paklang pu labangso pini a vlog video abangke. Tangte yo friends atum dei, lake Mensupi arong nanglitum chinilo ke dei. Labangso Mensupi ke dei, ingdai vik an lake. Yong tha theke mi susuli yo. The athe vik vik lake arong nanglitum yo lake dei, paklangpo yo. Lake. Ingdai vik an la arong atum dei vik an. Atheke mi susuli yo. Kelang mi sula. Mane kopine ya dola, bilati ya bon, lake lang dei yo. Yo. Kelang mi suli. Athak ta yo, angphar dolang ta, non la pangphar lok lok lang lake theklong ke ting angphar dolang. An pen ipu ta han side lake thengbon pini side le yo. Lake. Tangte friends, non neli do hedi, nanglitum aphan nangpaklangji pu la barkha ahut ke dak lang lumthur ti mati dei. Mane non abangke dak mirtika do-o. Mirtika papu poro, mirtika kimi suli angphar mi suli nanglitum. Ong la neli phi ke dei. Lake mirtika side lo. Pen adang the vik la. Apu mi vik vik. Neli nanglitum aphan laso mirtika nangpaklangpo non dei, nanglang thu nanglitum. Mane neli ta jibom vangbom le dei, lapu na an vangji lasi. Anke non abangke la mirtika bagan dak abangke muthar prot. Kelang mi suli, angphar pa apor mati dei kimi suli. Paklang ikpo dei neli non dei dang ikbomlo. Lake yo. Friends yo mirtika. Angphar kimi suli yo. Lake. Oh, dei yo. Apu kimi. Yo. Lok ingtungte ne ta vai ingtungte apu mi ong mat. Mi suli yo. Po. Mi vik yo. Po mirtika ke mirtika lang le yo. Wow, yo. Kelang tha yo. Nanglitum ta yo kelang mi suli papu plan ma he. Kelang tha yo. Kelang su kimi suli yo friends atum dei. Angphar ke-ong he non pangphar apor ke. Lang are ne nanglitum ta lang ik tha yo po. Hisap masi ne yo. Yo. Oh. Lathi ke sab mirtika angphar apu sai telo. Yo. Oh. Wow. Yo. Kedo chinghai ting man he angphar kimi. Oh. Kelang lo dak lama do-o yo. Yo, oh, ho, pana dang yo. Kosonlo friends atum. Pini mirtika angphar tengok tuhan nangpaklang lo. Langme sen dei la, mirtika angphar he. Langme o, mane mir isi, mir ason mati, mir apu ason thot mati dei. Mir pudam pule pudet ta henune lo, mir lo. Mane lang along kedo pini lo mati la. So, ko pini ke mirtika ta isi mir lo masi. Non abang ke angphar apor masi dei, langme vik kelang pen de ning sampik lo theklong pen dei. Achar pen mane lake adap prang si kelangme, adap prang te to papu plan po lok prap po. Angton ma lok prap mati dei. Masi langme vik la. Yo, po. Nda neli nung an hedi. Mirtika sai dilo. Lake. Mane ajak thepi pipi ase mirtika si ke. Opini delo. Papu plan. Tangte kachinghon jirpi lapen jirpo korte ingjir atum an aphan sitame pini neli nanglitum aphan labangso a-vlog video nangpaklang lake mane la nelitum kedo neli tehem hedi lapu bari na hedi lapu nasi mane barikha aduk ke sok im-im mati lang thipik ko non son ke laso season abang ke arve komlo mati hedi. Arve komlo an pente la mirtika sai delo jagat ma hedi. Mirtika puni dak nangtheklong ariding holo la mirtika papu pen hedi. Labangso amir apu neli nanglitum aphan nangpaklang pu ariding tumi alom beno neli nangmatha he. Laso amir apu mi-u neli asap u jirpo lapen neli subscriber korte ingjir atum aphan neli paklang pu nanglitum aphan nangpanong pisi hedi. Mane a video abang le lang nodak sitame nanglitum aphan neli laso video nangvanpilo, pini friends atum yo. Langtha lake apulo yo lake ha. Lake kopilo, pamu pen neli nangpaklang bom mirtika apulo lake. Langmeme yo langtha yo. Yo. Lahir ke hedi yo. Lason clear chorcha de la oram pini amir pupu do mati. Lason kedo amir apu son yo langmeso, langmeso li. Mane lok ingtung te la padonang pu me. Ta neli hedi pini la ekta ke vaipet ho. Amir apu kelang pen hedi nangkhang ne langmesen mati vaipet laso amir apu ho. Laso friends atum hedi neli mane neli nanglitum aphan lam methi thini nangchesharing tung hedi. Mane neli ke neli channel abang te neli hedi subscriber ta kom ulang. An pente video mesen mesen a content lason neli video ke post long ta avelang mati di. Apotsi nanglitum jongsi la neli nanglitum a mobile screen along jongsi la neli video neli channel jongsi theklong pen nanglitum langlo pulote mane nanglitum jongsi langlo te hedi la neli channel along nanglitum nang subscribe ik vek tha. De, nang subscribe pi ik vek tha an pente like, comment, share abang nangpi ik vek tha nanglitum. Nanglitum aphan bare bare nangchoningri le he. Neli ta mane motor plot jitum pu mobile henten la nanglang bom, neli video lang bom te ajat pen sitame nanglitum kanghon pen nang subscribe ik vek tha neli channel along. Athema neli ke kecharli dun lang, neli YouTuber puson ta li lang, neli YouTuber ta chipupe he. Mane charli bom lang, nonsi komonai koson ma video komonai neng koson ma pu charli lang neli ta hedi. Amatsi nanglitum aphan neli ta pini bomlo, video monai bom, ajat bom, henten bomlo mati di. Apotsi ke neli non abang ke non anta neli ke la-an la-an pu subscriber keli u ta kali lang mati di. Neli pudam pute ano avelang neli subscriber avepin lang. Apotsi nanglitum neli channel along nang subscribe tha korte atum de. Nang subscribe ik vek tha. La like nahole comment nangpi ik tha neliphan tha. Nanglitum pen. Amatsi laso amir apu abang neli phone ik det pu. Vaipet lo mati di. Panohok kangtung det lo, var ingtung det lo. Amatsi labang neli phone det pu. Lasi nanglitum kadokave korte ingjir, chinghon korte ingjir atum aphan sitame nanglitum an puthot neli pen nanglitum aphan ta dome thakme an pente puthot arni kimi arni kaprek le chetong thu nang. An pente la neli video along nanglitum neli channel video langdun ik ver non. An pente nanglitum la neli pipi ma la video monai hedi nanglitum thekdun longpo. An langdun ik ver longpo lasi. Pini video abang neli lang sington kokpo. Kardom kadokave aphan de.